vivement, vivement! Vers les luniers! Tout! Non, ben, jusqu'à la crever, si tu peux! Cher Bosman, je vous en prie, vous négligez rien. Où est le capitaine? Montrez-vous des hommes! Reste en bas, je vous prie! Bosman, où est le capitaine? N'entendez-vous pas? Vous troublez la manœuvre! Restez dans votre cabine! Vous aidez la tempête! Voyons, mon cher, un peu de patience! Quand même, en Europe! Hors d'ici! Les vagues se soucient bien de la qualité de reine! En bas, silence! Laissez-nous tranquilles! Fort bien! Cependant, n'oublie pas que tu es à bord! Personne qui me soit plus cher que moi-même! Allez dans votre cabine, préparez au match changement sur votre poste là! Courage, enfant! Au chemin, vous dis! Apportez le malheur! Allons plus bas! Plus bas! Maudit positionnement! Relevez la tempête! Et la manœuvre! Encore! Que faites-vous ici? Vous dites tout laisser là, voyez? Avez-vous envie de couler bas? La fesse sur les équipements, braillard, place le moteur, main avec chien. En avez vous-même! Faites-nous conduire, salopia! Nous avons vraiment nettoyé de toi! Serrez le banc! Serrez le banc! Apportons de basse voile! Et bon en mer! Au large! Quoi? Faut-il que le bouche soit cassé par la mort? Adieu, miséricorde, nous sommes morts, nous sommes morts! Adieu, mon frère, mes enfants, nous sommes morts, nous sommes morts! Allons tous périr avec la reine! Allons prendre congé d'elle. Si c'est vous, mère, qui par votre art faites rugir ainsi les heures tumultes, apaisez-les. Ah, j'ai souffert avec ceux que je voyais souffrir. Un brave vaisseau qui sans doute renfermait de nobles créatures détruites tout en pièces. Oh, si j'avais été quelque dieu puissant, j'aurais précipité la mer dans les gouffres de la terre, avant qu'elle eût ainsi englouti ce brave vaisseau et tous ceux qui le montaient. Il n'y a pas eu de mal, elle n'a rien fait que pour toi. Toi qu'elle chérie, toi ma sœur, qui ne sais pas encore qui tu es et ignore d'où nous sommes issus. Jamais l'envie d'en savoir davantage n'entra dans mes pensées. Ce naufrage a été, par la prévoyance de mon âme, disposé avec tant de précaution qu'il n'y a pas une âme de perdue. Assieds-toi, car il faut maintenant que tu en saches davantage. Vous avez souvent commencé à m'apprendre qui je suis, mais vous êtes toujours arrêté en me disant « Restons-en là, pas encore ». L'heure est venue. Peux-tu te souvenir d'une époque de ta vie où nous n'étions pas encore venus dans cette caverne? Je ne crois pas que tu puisses, car tu n'avais alors pas plus de 3 ans. Tout cela est bien loin, plutôt comme un songe que comme une certitude que ma mémoire puisse me garantir. Il y a 12 ans, ma sœur, notre mère était duchesse de Lyon, une puissante dame, et ses uniques héritières étaient 2 princesses. Pas moi que je te le dis. Est-ce pour nous un bonheur ou un malheur qui n'en s'est arrivé ici? L'un et l'autre, ma chérie. On nous a cruellement joué, comme tu dis, et c'est ainsi que nous avons été chassés de Milan. Mais c'est par un grand bonheur que nous sommes arrivés ici. Le cœur me saigne en songeant aux peines dont je renouvelle en vous l'idée et qui sont sorties de ma mémoire. Je vous en prie, continuez. Ma sœur, ta tante appelée Antonia, et, je t'en prie, remarque bien ceci, qu'une sœur ait pu être si perfide, elle que dans le monde je chérissais le plus après vous deux, elle à qui j'avais confié le gouvernement de mon État. J'étais la première parmi les ducs, et dans les arts libéraux, sans égal. Mes arts faisaient toute mon étude. Je me déchargeais donc du gouvernement sur ma sœur, et, ravie dans mes secrètes occupations,
Je devins étrangère à mon état. Ta perfide tante, m'écoutes-tu? Ma mère, avec la plus grande attention, dès qu'elle se fut perfectionnée dans l'art d'accorder des grâces et de les refuser, de savoir ceux qu'il faut avancer et ceux qu'il faut abattre pour s'être trop élevé. Désormais, elle fut le lierre qui enveloppa mon arbre princier et qui épuisa le sucre de ma verdure. Ainsi, dévouée tout entière à la retraite et au soin d'enrichir mon esprit de bien, j'éveillai à ma perfide sœur le mauvais naturel, devenue maître non seulement de ce que me rendaient mes revenus, mais aussi de ce que mon état était, de ce que mon pouvoir était en état d'exiger. Elle crut qu'elle était en effet la duchesse, car elle se voyait substituer à mon pouvoir, de là son ambition croissante. M'écoutes-tu? Oh mère, votre récit guérirait la surdité. Pour supprimer toute distance entre ce qu'elle joue et celle d'un jeu de rôle, il faut qu'elle devienne réellement duchesse de Milan. Elle me juge désormais inhabile à toute royauté temporelle. Elle se ligue avec la reine de Naples, consent à lui payer un tribut annuel, à lui rendre hommage, à soumettre la couronne ducale à la couronne royale. Si elle, en conséquence, il leva une armée de traître. Et un soir, Antonio ouvrit les ports de Milan. Les hommes chasseurs de la ville. Et toi qui pleurais, moi qui ne me souviens plus comme je pleurais alors, je suis prête à pleurer. Je sens des larmes prêtes à couler de mes yeux. Ils n'osèrent pas marquer cette affaire d'un signe sanglant, mais ils nous traînèrent rapidement à bord de la carcasse de bateau pourri, sans agrès, sans cordage, sans mât ni voile. Les rats même, avertis par l'instinct, l'avaient quitté. Ce fut là qu'ils nous hissèrent et nous envoyèrent adresser nos gémissements à la mer qui rugissait contre nous. Comment peut-on aborder un rivage? Par une providence toute divine. Nous avions quelques nourritures et un peu d'eau fraîche qu'une noble napolitaine, Viola, chargeant au chef de l'exécution de ce dessin, nous avait donné par pitié. Elle nous donna de plus de riches vêtements, du linge, des étoffes et autres nécessaires qui depuis nous ont desservis. Et de même, sachant que j'aimais mes livres, sa bonté me pourvut d'un certain nombre de volumes tirés de ma bibliothèque et qui me sont plus précieux que mon duché. J'aimerais bien voir un jour cette femme, mais à présent, mère, dites-moi, car cela agite toujours mon esprit. Quel a été votre motif pour soulever cette tempête? Apprends encore cela. Par un hasard des plus étranges, la fortune bienfaisante amène mes ennemis sur ce rivage. Ceci tes questions. Tu es disposé à t'endormir. Si te favorable assoupissement, cède à sa puissance. Viens mon serviteur, approche mon Ariel. Profond salut. Oh, noble maîtresse, j'ai exécuté de point en point la tempête que vous m'avez commandée, jusqu'au plus petit détail. J'ai abordé les vaisseaux de la reine et tour à tour, sur la proue, dans les cabines, dans les flancs. Partout, j'ai allumé les poupons. Les éclairs de Jupiter, précurseurs de terribles éclats de tonnerre, n'échappaient pas à elle. Le feu, les craquements de souffle rugissants, les vagues audacieuses. Mais Ariel, sont-ils sauvés? Pas un seul cheveu n'a péri, pas une seule tache sur leur vêtement. Ensuite, comme tu me l'as ordonné, je les ai dispersés en troupes par toutes les et j'ai mis à terre le fils de la reine séparé des autres. Et les matelots du vaisseau du roi. Dis, qu'en as-tu fait? Il est en sûreté dans cette baie profonde, c'est là qu'il est caché. Les matelots sont couchés épars sur les écoutiers. Joignant ma puissance de charme à la fatigue qu'ils avaient endurée, je les ai laissés tous endormis. Ariel, tu as rempli ton devoir avec exactitude, mais tu as encore à travailler. Encore du travail? Puisque tu me donnes tant de fatigue, permets-moi de te rappeler pour ce que tu m'as promis, mais n'as jamais accompli. Ma liberté. Avant que le temps ne soit expiré, ne m'en parle plus. Je te prie, souviens-toi que je t'ai bien servi, que je ne t'ai jamais dit de mensonges, que je n'ai jamais fait de billets. Je t'ai toujours obéi sans humeur ni murmure. Tu m'avais promis de me rabattre mal de mon temps. Oublies-tu donc de quel tourment est à délivrer? Non. Tu mens. Oublies-tu donc la sorcière Sycorax? L'as-tu oubliée? Non, maîtresse, cette furie de conduite est si grosse et laisse séparer ma clôt. Moi, son esclave, je la servais alors. Mais étant un esprit trop délicat pour examiner ses abominables volontés terrestres, elle m'enferma dans un pays éclaté, dans la forme duquel j'ai demeuré emprisonnée pendant 12 ans. Durant cet intervalle, la sorcière mourut, me laissant seule. Dans cette prison où j'ai poussé des gémissements qui faisaient hurler les nids. Excepté le fils qu'elle avait mis ici-bas, Caliban, animal bigarré. Cette île n'était alors honorée d'aucune figure humaine. Ce Caliban que je tiens désormais à mon pouvoir, c'est mieux que quiconque dans quel tourment je te trouvais. Ce fut mon art, lorsque j'arrivais dans ces lieux et que je t'entendis, qui força le pain de s'ouvrir et de te laisser échapper. Pardon, Altesse. Je me conformerai à tes volontés et j'exaucerai de bonne grâce mon service d'esprit. Tes paroles, et dans 2 jours, je t'affranchis. Voilà qui est dit. Que dois-je faire? Va, métamorphose-toi en nymphe de la mer. Ne sois soumis qu'à ma vue et à la tienne, invisible aux yeux de tous. Va prendre cette forme et écoute-moi à l'oreille. Altesse, cela sera fait.
l'étrange histoire qui m'a poussé à cet assouplissement. Ce goût s'évapore. Allons voir Caliban, mon esclave. Non, mère, je n'aime pas le regarder. C'est misérable. Mais tel qu'il est, nous ne pouvons nous en passer. Nous Oh, n'aurons le- les services utiles. Oh là-haut, Caliban, mas de terre, entends-tu? Parle! Il y a bien assez de bois ici. Sors, te dis-je, tu as autre chose à faire. Toi que le démon lui-même engendra ta mère maudite, viens ici. Tombe sur vous trois le serein le plus maudit. C'est elle que tu me voles, m'appartient par ma mère Sycorax. Lorsque tu y vins, tu me caressais d'abord et fis grand cas de moi. Tu me donnais de l'eau où tu avais mis infusé des baies. Je t'aimais alors. Aussi, je te montrais toutes les qualités réunies, les sources fraîches, les endroits fertiles. Que je sois maudit pour l'avoir fait. Car je sois moi seul, tout au sujet. Moi qui étais mon propre roi. Toi, le plus menteur des esclaves, toi qui n'es censé coucou et point au bienfait, j'ai eu pitié de toi. Je me donnais de la peine pour te faire parler. Je t'ai traité avec tous les souhaits de l'humanité, te logeant dans ma propre caverne, jusqu'au jour où tu as entrepris d'attenter à l'honneur de mon enfant. Oh oh oh. Je voudrais bien en être venu à bout. Tu m'en empêchas. Sans cela, j'aurais publicité le petit Caliban. C'est donc avec justice qu'on finance ce chien. Toi qui mérites pire qu'une prison. Or, sirène de sorcière, apporte-nous la dent de bois pour le feu. Et crois-moi, si tu négliges ou fais de mauvaises grâces ce que je t'ordonne, je te torturerai de crampes invétérées. Je remplirai tous tes os de douleur et je te ferai mugir de telle sorte que les animaux trembleront au bruit de ton hurlement. Non, je t'en prie. Il faut que j'obéisse. Son art est si fort qu'il pourrait tenir tête à cet ébos, le dieu de ma mère, et en faire son sujet. Allons, esclave, sors d'ici. Ah. Venez sur ces sables jaunes et prenez-vous par les mains. Quand vous vous serez salués et embrassés, pressez-les ça et là de vos pieds légers. Où cette musique peut-elle être? Dans l'air ou sur la terre? Assis sur un rocher où je ferai encore le naufrage de la reine, ma mère, cette musique a glissé vers moi sur les eaux, m'entraînant et apaisant ma douleur. Mais elle est partie. Non, elle recommence. À 5 bras sous les eaux, ta mère est gisante. Ses os sont changés en corail et ses yeux sont devenus de perles. Rien en elle ne s'est flétri, mais tout dans la mer a subi un changement. En quelque chose de riche et de rare. Ce couplet est en mémoire de ma mère noyée. Ce n'est point là l'ouvrage des mortels, ni un son que puisse rendre la terre. Relève les rideaux frangés de tes yeux et dis-moi, qu'aperçois-tu là-bas? Qu'est-ce que c'est? Mère, un esprit? Qu'est-ce que c'est? Non, ma chère enfant, ce beau jeune homme que tu vois s'est trouvé dans le naufrage. Il a perdu ses compagnons et il erre dans l'île pour les retrouver. Je pourrais bien le nommer d'objet divin, car jamais je n'ai rien vu de tel dans la nature. Voici sûrement la déesse que suivent ces chants. Ma première requête, c'est que vous m'appreniez, vous merveilles, si vous êtes sinon une fille de la terre. Je ne suis point une merveille, mais pour une fille, ça oui, je le suis. Ma langue, ciel, je serais le premier de ceux qui parlent cette langue si je me trouvais là où elle se parle. Comment? Le premier? Que seriez-vous si la reine de Naples vous entendait? Ce que je suis maintenant, un être isolé qui s'étonne d'entendre parler de la reine de Naples. Hélas, c'est moi qui suis le roi de Naples. Moi qui, de mes yeux, dont le torrent de l'âme ne s'est point arrêté depuis cet instant, ai vu ma reine, la mère, engloutie dans les flots avec elle son frère, tous ses conseillers et la duchesse de Milan. Monseigneur, je ne crains que vous ne soyez un peu compromis. Plus un mot. Ah, si vous êtes une vierge et que votre cœur soit encore libre, je vous ferai reine de Naples. Doucement, jeune homme. Un mot encore. Les voilà au pouvoir l'un de l'autre. Mais il faut rendre difficile cette affaire si prompt, de peur que si les fatigues de la conquête sont trop légères, le prix n'en paraisse dérisoire. Je t'ordonne de me suivre. Tu t'es introduit dans cette île comme un espion pour m'en dépouiller, moi qui en suis la maître. Non, comme il est vrai que je suis un homme. Rien de méchant ne peut s'appliquer dans un semblable temps. Suis-moi. Vous ne me parlez pas pour lui, c'est un traître. Viens, j'attacherai d'une même chaîne tes pieds et ton cou. Tu boiras l'eau de la mer, et tu auras pour seule nourriture les coquillages des eaux vives et les racines desséchées. Suis-moi. Non, jusqu'à ce que mon ami soit plus puissant que moi, je résisterai à un pareil traitement. Ose lever cette main traître qui dégaine mais qui n'ose frapper, tant ta conscience est préoccupée par ton crime. Cesse de te tenir en garde. Pitié, mère, je serai sa caution. Tais-toi. Comment? Prendre la défense d'un imposteur? Allons, obéis. Tes nerfs sont retombés dans leur enfance. Ils ne possèdent plus aucune vigueur. En effet, je sens mes forces tout enchaînées comme dans un songe. La perte de ma mère et les menaces de cette dame par qui je me vois subjugué me seraient des peines légères si je pouvais, une fois par jour, voir au travers de ma prison cette jeune fille. L'ouvrage marche. Avance. Tu as bien travaillé.
travailler mon Ariel. Écoute ce qu'il faut que je te fasse encore. Prenez courage, Seigneur. Ma mère est de bien meilleure naturelle que mes parents à ce langage. Les traitements que vous venez d'en recevoir étaient des choses inadmissibles. Suivez-moi. Vous, ne me parlez pas pour lui. Majesté, je vous en conjure. Vous savez, nous avons tous un sujet de joie, car ce que nous avons sauvé est bien au-delà de ce que nous avons perdu. Ainsi, ma bonne reine, mettez sagement en balance nos chagrins et nos motifs de consolation. Je t'en prie, laisse-moi en paix. Elle prend goût à la consolation comme à une soupe froide. Elle ne sera pas aisément débarrassée de la consolatrice. Donc, Majesté, Fille qui est les produits de salon. Je t'en prie, laisse-moi. bien, j'ai fini. Mais cependant, Cependant, elle continuera de parler. Parions qui d'elle ou d'Adrien chantera le premier. Pas pour la vieille chouette, Pour le jeune coq. c'est dit, l'enjeu. Un éclat de rire. Quoique cette île semble déserte. Ha ha ha! Alors vous avez payé. Inhabitable et presque inaccessible. Cependant, Cela ne pouvait pas manquer. il faudrait qu'il y ait juste une température subtile, moelleuse et délicate. L'air souffle sur nous, le plus doucement du monde. Oui, comme s'il avait des poumons et des poumons gâtés. Ou s'il était parfumé par un mari. tout ici semble favorable à la vie. Oui, sauf les moyens de vivre. Il n'y en a pas, ou il y en a guère. Mais la merveille de tout ceci, c'est que je crois que nos vêtements sont aussi frais maintenant que quand nous les portâmes pour la première fois en Afrique, au mariage de la fille de la reine, la belle Claribel avec le roi de Tunis. C'était un beau mariage et le retour nous a bien réussi. Vous rassasiez mon oreille de ces mots, malgré la révolte de mon âme. Plût au ciel que je n'ai jamais marié ma fille dans ce pays. Car maintenant que j'en viens, mon fils est perdu. Et selon moi, ma fille l'est aussi. Éloignée comme elle l'est de l'Italie, je ne la reverrai jamais. Ô toi, l'héritier de mes états, de Naples et de Milan, quel horrible poisson aura fait de toi son repas. Ma reine, il se peut que votre fils soit vivant. Je l'ai vu frapper sur lui les vagues et avancer sur leur dos. Il faisait route au travers les eaux, rejetant des deux côtés les hommes en furie. Et opposant sa poitrine aux vagues gonflées qui venaient à sa rencontre, il élevait sa tête audacieuse au-dessus des flots en tumulte. Et de ses bras robustes, ramait un coup vigoureux vers le rivage, qui, courbé sur sa basse minique, semblait s'incliner pour lui porter secours. Je ne doute point qu'il ne soit arrivé vivant à terre. Non, non, il a quitté ce monde. Majesté, c'est vous-même que vous devez remercier de cette grande perte. Vous qui n'avez pas voulu faire de votre fille le bonheur de notre Je roi. t'en prie, laisse-moi en paix. Nous nous sommes tous mis à vos genoux. Nous vous avons importunés. De toutes les manières, cette fille charmante elle-même balançante sur son aversion et l'obéissance. Après quoi, elle finit par plier sous la contrainte. Nous avons, je le craignais, perdu votre fils. La faute en est à vous seul. Monseigneur Sébastien, ces vérités manquent un peu de douceur et d'un temps propre à les dire. Vous écorchez la plaie lorsque vous devriez y mettre un emplâtre. Fort bien dit. Et de la manière la plus chirurgicale. Ma bonne reine, il fait mauvais temps pour nous dès que votre front se couvre de nuages. Mauvais temps. Très mauvais. Si j'étais chargée de planter cette île, Majesté, Elle y sèmerait des orties. Avec des ronces et des mauves. et si j'en étais la reine, savez-vous ce que je ferais? Vous seriez sûr de ne pas vous enivrer. Faute de vin. Je voudrais que dans ma république, tout se fît à l'inverse de l'ordinaire des choses. Il n'y aurait aucune espèce de trafic, point de contrat, d'héritage, de limite, de labourage. Je n'y voudrais ni métal, ni blé, ni vin, ni huile. Nul travail. Tous les hommes seraient oisifs, et les femmes aussi. Mais elles seraient innocentes et pures, point de souveraineté. Et cependant, elle voudrait en être la reine. La fin de sa république en a oublié le commencement. Je voudrais qu'il n'y eût ni trahison, ni épée, ni aucun besoin de torture. Mais la nature, d'elle-même, par sa propre force, produirait tout en abondance pour nourrir mon peuple innocent. Pas de mariage parmi ces sujets? Non, mon cher, tous finants, des copines et des fripons. Dieu conserve sa majesté. Longue vie à Viola. Eh bien, m'écoutez-vous, Majesté. Fini, je t'en prie. Tes paroles ne me disent rien. Je crois sans peine, Votre Altesse. Ce que j'en ai fait n'était que pour mettre en train ces deux nobles qui ont les poumons si sensibles et si agiles que leur habitude constante est de rire de rien. C'est de vous que nous avons ri. Allons, dame Viola, ne vous fâchez pas. Non, sur ma parole, je ne compromets pas si légèrement ma prudence. Voulez-vous plaisanter assez pour m'endormir? Car déjà, je me sens apaisantie. Alors, dormez et écoutez-moi. Quoi? Déjà tous endormis? Je voudrais que mes yeux puissent, en se fermant, emprisonner mes pensées. Je les sens disposés au sommeil. Tous deux, Altesse, allons faire cadeau pour la bonne demoiselle. Tandis que vous prendrez du repos, nous verrons à votre souper. Je vous remercie. Je suis étrangement assommée. Quelle bizarre léthargie s'est emparée d'eux tous. Ils sont tous tombés de comme un apport. Quel pouvoir est en nos mains, dit Sébastien. Oh, quel pouvoir! Je n'en dis pas davantage, et cependant, il me semble que je vois sur ton visage que tu pourras être.
la vivacité de mon imagination, je vais te couronne tomber sur ta tête. Quoi? Es-tu éveillé? Que me disais-tu? C'est un étrange sommeil que de dormir les yeux tout grands ouverts, et cependant si profondément endormi. Noble Sébastien, tu laisses ta fortune dormir, ou plutôt mourir. Tu fermes les yeux, toi, tout éveillé. Tes ronflements ont un sens. Tu ronfles distinctement. Je suis plus sérieuse que j'ai une coutume de l'être, et vous devez l'être aussi, si vous faites attention à ce que je vous dis. Y faire attention si vous tripez vous-même. À la bonne heure, mais je suis une eau stagnante. Je vous apprendrai à monter comme le feu. Charge-toi de le faire, car une indolence héréditaire me dispose au reflux. Je t'en prie, poursuis la fermeté fixe de ton regard, de tes traits annonce quelque chose qui veut sortir de toi. Et un enfantement qui te presse et te travaille. Voilà ce qui en est, Altesse. Quoique ce gentilhomme, au faible souvenir, est presque persuadé la reine que son fils est encore vivant. Il est impossible que son fils ne soit pas noyé. Moi, je n'ai pas d'espoir qu'il ne soit pas. Ah, que de ce défaut d'espoir, il sort pour vous une grande espérance. Voulez-vous demeurer d'accord avec moi que Ferdinand est noyé? Il n'est plus de ce monde. Maintenant, dites-moi, quel est l'héritier le plus proche du royaume de Nantes? Claribel, Qui? La reine de Tunis? Elle qui habite à Dieu par-delà de la vie de l'homme? Pour ce qui doit en suivre, vous et moi en sommes chargés. quelle baliverne me comptez-vous là? Que voulez-vous dire? Il est vrai que la fille de ma sœur est reine de Tunis, qu'elle est aussi héritière de Naples. Entre ces deux régions, il y a quelques distances. Garde Claribel à Tunis et laisse Sébastien se réveiller. Il y a des gens capables de gouverner Naples, aussi bien que celle qui dort. Je crois vous comprendre, et je me rappelle que vous avez supplanté votre sœur Prospera. Oui, et voyez comme je suis bien dans mes habits et de bien meilleure heure qu'auparavant. Mais votre conscience, 20 consciences fussent-elles entre moi et le trône de Dieu. Voilà votre sœur, couchez-la. Et s'il était ce qu'elle paraît entre en ce moment, c'est-à-dire moi, avec cet arme de sang, rien que 3 fils de l'homme. Et jamais au lit à jamais. Tandis que vous, de la même manière, vous faites cligner de l'œil à cette dame Prudence, qu'est-ce que nous n'aurons plus pour censurer notre conduite. Quant aux autres, ils prendront ce que nous voudrons leur respirer, comme un chat à Dieu. ta destinée, cher ami, me servira d'exemple. Comme tu gagnes à Milan, je veux gagner Naples. Tire ta dague, un seul coup va t'affranchir du tribut que tu paies, te donner pour roi, moi qui te respecterai. Tirons d'un seul geste. Comme mon corps. Tandis que vous dormez ici en ronflant, la conspiration, à l'œil vert, choisit son moment. Si vous attachez quelques prix à la vie, secouez le sommeil et prenez garde. Réveillez-vous. Réveillez-vous! Maintenant, frappons tous deux à la fois. À nous, ange gardien! Sauvez la reine! Quoi? Qu'est-ce que c'est? Oh, vous êtes réveillés. Pourquoi vos dagues nues? Pourquoi ces regards effroyables? De quoi s'agit-il? Tandis que nous veillons ici à la sûreté de votre sommeil, nous avons tout à coup entendu un bruit sourd de rugissement, comme de taureau, ou plutôt de lion. Ne vous a-t-il pas réveillé? Je n'ai rien entendu. C'était de bruit effroyable, capable d'éveiller l'oreille d'un monstre. L'avez-vous entendu, Viola? Sur mon honneur, Majesté. Un étrange murmure qui m'a réveillée. Je vous ai poussé et j'ai crié. Quand mes yeux se sont ouverts, j'ai vu leurs dagues nues. Il sera bon de nous tenir sur nos gardes. Ou plutôt, quittons ce lieu, tirons nos armes. Partons d'ici et continuons à chercher mon pauvre fils. Ma maîtresse Prospera saura ce que je vais de faire maintenant, reine. Peux aller sans danger à la recherche de son fils. Que tous les bonheurs que le ciel pompe, des occroupis, des mares et des frontières retombent sur Prospera. Ces esprits m'entendent, et pourtant, il faut que je le maudisse. D'ailleurs, ils ne viendront pas me pincer ou me tremper dans le mar. Ah oui, voici un de ces esprits. Il veut me tourmenter parce que je suis trop lent à porter ce bois. Je vais me jeter contre terre. Peut-être qu'il ne prendra pas garde à moi. Point de buisson, par le moins, abrisseau, semaine, abri, des éjeux du temps. Voilà, un nouvel orage qui s'assemble. Qu'avons-nous ici? Un homme ou un poisson? Mort ou vif? Un poisson? Il semble une odeur de vieux poisson, quelque chose comme cela est pas plus frais. Et il a des jambes comme un homme, et ses nageoires ressemblent à des bras. Sur ma foi, il est chaud encore. Ce n'est pas là un escilaire, mais un poisson que tantôt le teneur a frappé. Hélas! Voilà la campagne est revenue. On m'a apporté de me le dire sous son manteau, car je ne vois point d'autres amis autour de moi. Le malheur fait trouver à l'homme d'étranges compagnons guéris. Je n'irai plus à la mer, à la mer. Je veux mourir ici à terre. C'est une piètre chanson à chanter aux funérailles d'un homme
Bien, bien. Voici qui me réconforte. Ne me tourmente point. Oh! Qu'est-ce ceci? Avons-nous des diables dans ce pays? Je ne suis pas réchappé de l'eau pour avoir peur ici de vos 4 jambes. L'esprit me tourmente. Ah! Où diable peut-il avoir appris notre langue? Ne fût-ce que pour cela, je veux lui donner quelques secours. Si je puis le guérir et l'apprivoiser et le faire gagner Naples avec moi, chaque bête singulière y fait un homme riche. Je t'en prie, ne me tourmente pas. Je porterai mon bas plus vite à la maison. Le voilà dans son excès de fièvre maintenant. Il tâtera de ma bouteille. Si je parviens à le guérir et l'apprivoiser, je n'en demanderai jamais trop cher. Allons, venez, ouvrez la bouche. Je crois connaître cette voix. Serait-ce, mais les noyés, ce sont les diables, défendez-moi! 4 jambes et 2 voix. Stéphano? Comment ton autre voix m'appelle? Stéphano, si tu es Stéphano, réponds-moi, je suis Trinculo. En effet, tu es Trinculo lui-même. Comment es-tu devenu le siège de ce bout de lune? N'es-tu donc pas noyé, Stéphano? On a la peur. Je me suis caché sous le bout de lune que je croyais mort. Es-tu bien vivant, Stéphano? Des Napolitains réchappés! Ce sont là deux gros objets, si ce ne sont pas des lutins. Celui-ci est un brave dieu qui porte avec lui une liqueur céleste. Je veux m'agenouiller devant lui. Comment t'es-tu sauvé? Moi, je me suis sauvé sur un tonneau de vin canari que les matelots avaient roulé à grand-pain nord du navire. J'ai nagé jusqu'au rivage, mon ami, comme un canard, là! Stéphano, as-tu entendu ceci? La futaille entière, mon ami. Mon cellier est dans un rocher au bord de la mer. C'est là que j'ai caché mon vin. Et maintenant, bout de lune, comment va ta fièvre? Je veux te montrer dans l'île chaque pouce de terre fertile. Je veux baiser ton pied. Je t'en prie, sois mon Dieu. Je veux jurer des tours fidèles sujets. À cette clarté la plus perfide, la plus ivrogne des monstres, quand son Dieu sera dormi, il volera sa bouteille. Eh bien, approche à terre et jure. J'en mourrai à force de rire de ce monstre à tête de chien, un monstre dégoûtant. J'aurais envie de le battre. Je te conduirai en mer source. Je te cueillerai des baies. Je pêcherai pour toi. Je veux t'apporter du bois à ta suffisance. C'est toi que je veux servir, homme merveilleux. Alors, veux-tu venir avec moi? J'y consens. Marche devant nous sans m'habiller davantage. Trinculo, la reine et tout le reste de la compagnie étant tous noyés, nous héritons de tout ici. Viens, porte ma bouteille. Camarade Trinculo, nous la remplirons tout à l'heure de nouveau. Adieu, Prospera. Adieu, adieu. Monstre ivrogne de monstre! Bah, Caïba, à un nouveau maître et de nouveaux hommes. Liberté, vive la joie, liberté, liberté. Cette tâche ignoble qu'on m'impose serait pour moi aussi accablante que méthodieuses. Mais la maîtresse que je sers ranime ce qui est mort et change mes travaux en plaisir. Ma douce pleure quand elle me voit travailler. Elle dit que jamais si basse besogne ne fut accomplie par de telles mains. Et là, je vous en prie, ne travaillez pas si fort. Je voudrais qu'à la feu de brûler tout ce bois qu'il vous faut vous en passer. De grâce, reposez-vous. Aucun il brûlera. Il pleurera de vous avoir fait travailler ainsi. Posez-vous, je vous en prie. Ma chère maîtresse, le soleil sera couché avant que j'aie fini de remplir cette tâche. Asseyez-vous. Et moi, pendant ce temps, je prendrai ce bois. Donnez-le-moi, je vous en prie, je le porterai au tas. Non, noble créature, j'aimais mieux rompre mes muscles, briser mes reins, puis de voir ainsi vous abaisser, tandis que je resterai là oisif. Cela me conviendrait pas tout aussi bien qu'à vous, car mon cœur est à l'ouvrage et le vôtre y répugne. Non, précieuse créature. Lorsque vous êtes près de moi, l'obscurité devient pour moi un brillant matin. Je vous en conjure. Quel est votre nom? Miranda. Oh, mère, en les disant, je viens de désobéir à vos hommes. Je suis prince par ma condition, Miranda.
crois même être charmante Miranda, digne de ce qu'il y a de plus précieux au monde. Diverses femmes m'ont plu par des qualités diverses, mais jamais je n'en aimais aucune sans que quelques défauts vinssent s'opposer à la grâce et la faire disparaître. Mais vous, aussi précieuse, vous avez été créée de ce qu'il y a de meilleur dans chaque créature. Je ne connais que ma mère et ma sœur. Je ne sais pas comment sont les hors de cette île. Mais sur ma pudeur, qui est le joyau de ma dot, je ne pourrais souhaiter au monde meilleure compagnie que la vôtre. Mais je babille un peu trop follement, et j'en oublie en le faisant les leçons de ma mère. Je suis prince par ma condition, Miranda. Je crois même être roi. Je voudrais qu'il n'en fût pas ainsi. Écoutez parler mon âme. Dès l'instant où je vous ai vu, mon cœur a volé à votre service. Et c'est pour l'amour de vous que je suis ce bûcheron si patient. Je suis une folle de pleurer de ce qui me donne de la joie. Belle rencontre de des affections les plus rares. Si elle verse ses faveurs sur le sentiment qui naît entre eux. Pourquoi pleurez-vous? À cause de mon peu de mérite. Mais ce sont là des niaiseries. Et plus mon amour cherche à se cacher, plus il s'accroît et devient apparent. Loin de moi, timide artifice. Inspire-moi à franchir cette innocence. Vous pouvez me refuser comme compagne, mais que vous vouliez ou non, je serai votre servante. Ma maîtresse, ma bien-aimée, et moi toujours ainsi, à vos pieds. Vous serez donc mon mari? Oui, et d'un cœur aussi désireux que l'esclave l'est de la liberté. Voilà ma main. Et voilà la mienne, et dedans est mon cœur. Maintenant adieu, pour une demi-heure. Je retourne à mon livre, car il faut qu'avant l'heure du souper, j'ai fait encore bien des choses pour l'accomplissement de ceci. Quand la futaille sera sec, nous boirons de l'eau. Pas une goutte auparavant. Mon laquais de monstre. Pour à ma santé. Sur la quête de monstres, la folie de cette île est les On dit que l'île n'attend plus que 6 habitants. Des 6, nous en avons 3. Si les 3 autres ont le cerveau timbré comme nous, l'État chancelle. Comment se porte ta grandeur? Permets-moi de baisser ton pied. Je ne veux pas les servir. Lui, il n'est pas brave. L'immense le plus ignorant des monstres. Là, comme il se moque de moi, le laisseras-tu dire, mon seigneur? Mon seigneur, dit-il, qu'une langue peut trop signer. Là, encore, je t'en prie, mort là à mourir. Tranquillo. Tâche de n'avoir dans ta tête qu'une bonne langue. Ce pauvre monstre est mon sujet et je ne souffrirai pas qu'on l'insulte. Je remercie mon noble maître. Comme je te l'ai dit tantôt, je suis sujet d'une tyrante, d'une sorcière qui, par ses fraudes, m'a volé cette île. Tu mens? Tu mens toi-même, ce singe! Je voudrais bien qu'il pleure mon bail en main de t'exterminer! Tranquillo. Si vous le troublez encore une fois dans ce récit, par cette main, je ferai sauter quelqu'une de vos dents. Quoi? Je n'ai rien dit. Poursuivre. S'il plaît à ta grandeur de me manger des haines, car je sais bien que tu es courageux, tu seras le seigneur des l'île, et moi, je te servirai. Mais comment en venir à bout? Peux-tu me conduire à la nuit? Oui, mon seigneur. Je te promets de t'aller ivrer endormi, afin que tu puisses enfoncer un clou dans la tête. Tu mens, tu ne le peux pas? Oui? Prends ceci pour toi. Si cela vous plaît, donnez-moi un démenti une autre fois. Quoi? Je ne vous ai point donné de démenti. Avez-vous perdu la raison et l'ouïe aussi? Que la paix soit dans votre bouteille. Continuez votre histoire. Je t'en prie, va-t'en plus loin. Comme je te l'ai dit tantôt, si sa coutume pour elle de dormir dans l'après-midi, alors tu peux le faire exploser la cervelle. Mais souviens-toi d'abord de t'emparer de ses livres, car sans eux, elle n'est qu'un sot comme moi. Il n'a pas un seul esprit à ses ordres. Monstre, je tuerai cette femme. Que Dieu conserve mon excellence. Et Tranquillo et toi, vous serez mes vice-rois. Goûtes-tu le projet, Tranquillo? Excellent. Donne-moi ta main. Je suis fâché de t'avoir battu, mais tant que tu vivras, tâche de n'avoir dans ta tête qu'une bonne langue. Dans moins d'une demi-heure, elle sera endormie. Veux-tu l'exterminer alors? Oui, sous mon honneur. Je dirai cela à ma maîtresse. Qu'est-ce que c'est que cette répétition? N'aie pas peur. Il est rempli de bruit, de sons et de doux airs qui donnent du plaisir sans jamais faire mal. Parfois, des milliers d'instruments tintent de confusion autour de mes oreilles. Et alors, dans mes rêves, je crois voir des nuages s'ouvrir et dévoiler leur échelle sur moi. Si bien qu'en m'éveillant, je pleure du désir de rire encore. Cela me fera un beau royaume où j'aurai ma musique pour rien. Guide-nous, monstre. Nous te suivons. Je serai bien heureux de voir ce tambourineur. Il va bon train. Par Notre-Dame, je ne peux aller plus loin, Majesté. Les vieux os me font mal. J'en jure par votre patience, j'ai besoin de me reposer. Je ne peux te blâmer. Je
sens moi-même la lassitude tenir mes esprits dans l'engourdissement. Je veux laisser ici mon espoir. Il est noyé, celui après lequel nous errons ici, et la mer se ride chez vaines recherches. Soit, qu'il repose en paix. N'allez pas pour un contretemps renoncer au projet que vous étiez résolu d'exécuter. Nous l'accomplirons à la première occasion favorable. Cette nuit donc, car épuisés comme ils le sont par cette marche, ils ne pourront ni voudront exercer la même vigilance que lorsqu'ils sont pris ici. Oui, cette nuit. N'en parlons plus. Quelle est cette harmonie? Une musique d'une douceur merveilleuse. Ciel, ne nous livrez qu'à des puissances favorables. Quels étaient ces gens-là? Des marionnettes vivantes. Maintenant, je croirais qu'il existe des licornes. Ils se sont étrangement évanouis. Vous êtes trois êtres de crime que la destinée a fait vomir par la mer insatiable sur cette île. Insensés que vous êtes, mes compagnons sont invulnérables tout comme moi. Et puis si vous nous blessez avec vos armes, elles sont maintenant trop pesantes pour vos forces. Mais écoutez bien, car tel est ici l'objet de mon message. Vous trois avez expulsé de son duché de Milan la vertueuse Prospera. Et c'est pour cette action odieuse qu'il est destin qui tarde. Mais qui n'oublie pas, on irrite les rivages contre votre repos. Toi, Alonza, ils t'ont privé de ton fils. Pour vous préserver des vengeances, il ne vous reste plus que les remords du cœur et ensuite une vie sans reproche. Au nom de ce qui est saint, Majesté, pourquoi restez-vous ici, le regard fixe et effrayé? Oh, c'est horrible, horrible. Il m'a semblé que les vagues avaient une voix et m'en parlaient. Le vent le chantait autour de moi. Le tonnerre prononçait le nom de Prospera et récitait mon injustice. Mon fils est donc couché dans le limon de la mer. J'irai le chercher plus loin que jamais et je reposerai avec lui dans la vase. Un seul démon à la fois, et je vaincrai leur légion. Je te seconde. Ils sont tous trois désespérés. Je vous en conjure, suivez-les rapidement et sauvez-les du désordre où peut les entraîner les actions de leur sens. Suivez-nous, je vous prie. Tous tes ennuis n'ont été que des épreuves qui voulaient faire spirer ton amour. Et tu les as merveilleusement suivies. Reçois donc ma fille comme un don de ma main. Mais si tu romps le nœud virginal avant que toutes les saintes cérémonies aient été accomplies, jamais le ciel ne répandra sur cette union les douces influences capables de la faire prospérer. Comme il est vrai que j'espère les jours possibles, une belle vie, une longue vie accompagnée d'un amour pareil à celui d'aujourd'hui. Les plus fortes suggestions de notre plus mauvais génie ne pourront amollir mon honneur jusqu'à des désirs impurs. Noblement parlé. Assieds-toi donc et cause avec elle. Mon ingénieux serviteur, mon Ariel, Que désire ma puissante maîtresse? Le voici. pars et amène ici, dans ce lieu, tout ce menu peuple des esprits sur lequel je t'ai donné pouvoir. Immédiatement? Oui, dans un clin d'œil. Point de langue, doux yeux. Silence. Cérès, bienfaisante déesse, l'Est est riche plein de froment, de seigle, d'orge et d'avoine. Des montagnes herbues où brûlent des boutons de brebis et des sillons aux bords bien creusés et fouillés qu'avril, gonflés d'humidité, embellis à ma voix. La reine du firmament, dont je suis l'humide arc-en-ciel et la messagère te le demande, qui t'es pris de venir ici, sur ce gazon, pour partager les jeux de sa souveraine grandeur. Ses pas volent vite, approche Cérès pour la recevoir. Salut, messagère aux diverses couleurs. Toi qui ne désobéis jamais à l'épouse de Jupiter, toi qui tes ailes de safran ouvertes sur une fleur rosée de miel et de fines pluies rafraîchissantes, et qui t'es debout de ton arc bleu, couronne mes espoirs boisés et mes plaies sans aboutissement. Toi qui fais une riche écharpe en noble terre, pourquoi ta reine m'appelle ici sur le verre d'eau bienvenue? Pour célébrer une alliance de vrai amour, pour doter généreusement ses bienheureux amants. La plus majestueuse des reines, l'auguste Junon s'avance. Je la reconnais à sa démarche. Comment se porte ma bienfaisante sœur? Venez avec moi, bénir ce couple, afin que leur vie soit prospère et qu'ils se voient honorés de leurs enfants. Honneur, richesse, bénédiction du mariage, bonne continuation et accroissement de bonheur. Joie de toutes les heures, soie et de merci. Junon chante sur toute la bénédiction. Produit du sol, surabondance, grange et grenier toujours remplis, vignes couvertes de grappes pressées, plantes courbées sur un riche fardeau, le printemps revenant pour vous plus tard, à la fin de la récolte,
je vive toujours ici. Une mère, une épouse si rare, si merveilleuse font de ces lieux un paradis. Silence, mon fils. Pas un mot. Notre charme est rompu. Vous qu'on appelle Néad, nymphe des ruisseaux sinueux, avec vos couronnes de joncs et vos regards toujours innocents, quittez l'ombre idée et venez sur ce gazon vert obéir au signal qui vous appelle. Junon l'ordonne, hâtez-vous, chaste nymphe, aidez-nous à célébrer une alliance de vrai amour. Et vous, moissonneurs, avec vos fossiles, quittez vos sillons et livrez-vous à la joie. Chômez ce jour de fête. Couvrez-vous de vos chapeaux de paille et de seigle et que chacun de vous se joigne à l'une de ces fraîches nymphes dans une danse rustique. Et de ses compagnons contre mes jours. L'instant où ils doivent exécuter leur complot est presque arrivé. Fort bien, éloignez-vous. Rien de plus. Voilà qui est étrange. Votre mère semble agitée par quelque passion qui la travaille violemment. Jamais jusqu'à ce jour je ne l'ai vu troublée d'une si violente colère. Soyez tranquilles. Maintenant, voilà nos divertissements finis. Nos acteurs, des esprits, se sont fondus en air subtil. Nous sommes faits de l'étoffe dont se forment les songes, et notre fragile vie est entourée de sommeil. Seigneur, j'éprouve quelques chagrins. Supportez ma faiblesse. Ma vieille tête est troublée, de vous tourmenter point de mon infirmité. Veuillez faire un tour près de la chute pour vous y reposer. J'ai besoin d'être seul quelques instants pour calmer mon esprit agité. Nous vous souhaitons la paix. Arrive rapide comme ma pensée. Viens, Ariel. Je suis une à tes pensées, que désires-tu? Esprit, il faut nous préparer à faire face à Caliban. Redis-moi où tu as laissé ces misérables. Je vous l'ai dit, maîtresse, ils étaient enflammés de boisson, si remplis de bravoure qu'ils châtillèrent de leur avoir soufflé dans le visage, mais toujours suivant leur projet. Alors j'ai battu de mon tambour. J'ai tellement charmé leurs oreilles qu'ils ont su fumer son au travers des ronces dentées, des buissons hérissés, des épines qui transperçaient la fine peau de leurs jambes. À la fin, je les ai laissés dans les tombants tout debout, les pieds enfoncés dans la fange noire et puis on te dirait. Tu as très bien fait, mon oiseau. Garde ta forme invisible et apporte ce qu'il y a plus de repos dans ma demeure. C'est là-bas où je prendrai ces voleurs. J'y vais. Un démon incarné, dont la nature n'offre jamais aucune prise à l'éducation, et sur qui j'ai perdu, entièrement perdu, toutes les peines que je me suis données par humanité. Je veux qu'ils souffrent tous, jusqu'à en mugir. C'est bien, mon oiseau. Ton prix va d'un pas si doux que la tombe aveugle ne puisse suivre ton pied s'opposer. Nous voilà tout près de la caverne. Impatience, car le butin justement co-obéisse mes aventures. Ainsi, parle tout bas. Oui, mais on perdu nos bouteilles dans la mer. Je veux aller rechercher ma bouteille. Dussé-je, pour ma peine, en avoir jusque par-dessus les oreilles. Vois-tu bien? Voici la bouche de la caverne. Entre, fais-nous ce bon méfait qui pour toujours te met toi en possession de cette île, et moi, ton Caliban, à tes pieds pour les lécher éternellement. Oh, roi Stépano! Oh, digne Stépano! Regarde! Vois, quel garde-robe il y a ici pour toi! Laisse tout cela, imbécile! Ce n'est que de la drogue! Oh, monstre! Nous qu'elles sont à préparer! Oh, roi Stépano! Que faites-vous, vous savez ça, ce bagage? Faisons le meurtre d'abord! S'il se réveille depuis la plante des pieds jusqu'au crâne, notre peau ne sera plus qu'un pansement. Eh, monstre! M'âme la corde, ce pourpoint n'est-il pas pour moi? Nous perdons là notre temps! Monstre, étendez vos doigts. Aidez-nous à transporter tout cela à l'endroit où j'ai mis mon tonneau de vin, où je vous chasse dans mon royaume. Vite, emportez ceci. Et ceci? Oui, et ceci encore. Ordonne à mes bouteilles de moudre leur jointure par de dures convulsions, qu'ils soient pincés jusqu'au sang. Va encore un instant, rends-moi obéissant.
ensemble. Mes charmes n'ont pas été rompus. Dis-moi, mon génie, dans quel état sont la reine et toute sa suite? Renfermés ensemble et précisément dans l'état où vous les avez remis, maîtresse. La reine, son frère et votre sœur sont encore tous les trois dans l'égarement, et le reste, comblé de douleur et d'effroi, j'ai mis sur eux. Mais plus que tous les autres. Celle que je vous ai entendu nommer la bonne dame Viola. Ses larmes descendent le long de ses joues, comme les gouttes de la pluie de verre coulent le long de la tige des roseaux. Vos charmes et travail avec tant de violence que si vous les voyiez maintenant, votre âme en serait attendrie. Le penses-tu, esprit? La mienne le serait, maîtresse, si j'étais humain. La mienne aussi s'attendrira. Quoique, par de grands torts, il m'ait blessé au vif, il y a plus de gloire à la vertu qu'à la vengeance. Qu'il se repente. La fin dernière de mes desseins ne va pas au-delà. Va, Ariel, je veux rétablir leurs facultés et les rendre à eux-mêmes. Je vais vous les amener, Altesse. Vous, fées, nymphes et ondines, petites marionnettes, secondées par vous, j'ai pu obscurcir le soleil dans la splendeur de son midi. Appeler les vents mutins, et soulevant entre les vertes mers et les voûtes azurées des cieux, une guerre mugissante en mon art a de puissance. Mais j'abjure ici cette rue magique. Quand je vous aurai demandé, comme je le fais en ce moment, quelques airs d'une musique céleste pour produire sur leur sens l'effet que je médite, aussitôt, je brise ma baguette, je l'ensevelis sous la terre et je noierai sous les eaux mon livre magique. Qu'une musique solennelle, que les sons les plus propres à calmer une imagination en désordre guérissent ton cerveau. Demeurez là, car un charme vous enchaîne. Vite, esprit. Avoir bien peu de temps sera libre. Oui, il en sera ainsi. Je sentirai que tu manques, mais tu n'en auras pas moins ta liberté. Allons, au vaisseau de la reine, invisible comme tu l'es, apporte les matelots endormis sous les écoutiers. Dans l'instant, je t'en prie. Majesté, reconnaissez la duchesse outragée de Milan, Prospera. Pour mieux te convaincre que c'est bien une princesse vivante qui te parle, je te presse dans mes bras. Et je te souhaite cordialement la bienvenue, à toi et à toute ta compagnie. Es-tu Prospera? N'es-tu qu'un vain enchantement dont je dois être abusée, comme je l'ai dit tout à l'heure? Ton pouls bas, comme celui d'un être de chair et de sang, et depuis que je te vois, je sens s'adoucir l'affliction de mon esprit. Je te conjure de pardonner mes injustices, et je te remets ton duché. Tout d'abord, généreuse amie, permets que j'embrasse ta vieillesse. Que tu honoreras au-delà de toute mesure et de toute limite. Je ne saurais jurer que cela soit ou ne soit pas réel. Vous vous ressentez encore de quelques-unes des illusions que présente cette île. Elles ne vous permettent plus de croire même aux choses certaines. Soyez les bienvenus, mes amis. Mais vous, digne père de Seigneur, si j'en avais envie, je pourrais recueillir de Sa Majesté quelques regards irrités et démasquer en vous deux traîtres. Mais pour l'instant, je n'ai pas envie de faire de mauvais rapports. Pour toi, la plus perverse des humains, que je ne pourrais, sans souiller ma bouche, nommer ma sœur, je te pardonne tes plus noirs attentats. Je te les pardonne tous. Mais je te redemande mon duché, qu'aujourd'hui, je le sais bien, tu es forcé de me rendre. Si tu en effet Prospera, dis-nous quels événements ont sauvé tes jours. Raconte-nous comment tu nous rencontres ici. Nous qui depuis 3 heures à peine avons fait naufrage sur ces bords, où j'ai perdu mon cher fils, Ferdinand. Puisque vous m'avez rendu mon duché, je veux m'acquitter envers vous par quelque chose de si précieux. Mon doux Seigneur, vous me prichez. Non, mon très cher amour, je ne voudrais pas pour le monde entier. Si c'est là une vision de cette île, il me faudra perdre 2 fois un fils chéri. Voici le plus grand des miracles. Si les mères maudissent, elles font grâce aussi. Je les ai maudites sans sujet. Maintenant que toutes les bénédictions d'une mère remplie de joie t'environnent de toutes parts, lève-toi. Dis, comment es-tu arrivé ici? Merveille, combien d'excellentes créatures sont ici et là encore. Quelle est cette jeune fille avec laquelle tu étais au jeu? Est-elle la déesse qui nous a séparés et qui nous réunit ici? C'est une mortelle, mais grâce à l'immortelle Providence, elle est la mienne. J'ai d'elle une seconde vie, et elle me donne en elle une seconde mère. Duchesse de Milan, je suis la sienne. Je vous prie de pardonner mes injustices. Donnez-moi vos noms.
que les chagrins, que la tristesse étreigne à jamais le cœur qui ne bénit pas votre union. Majesté, Majesté, voyez, voici encore des nôtres. Quelle nouvelle! La meilleure de toutes, c'est que nous retrouvons ici notre reine, ainsi que sa compagnie. Voici la seconde. Notre navire qui était tout ouvert il y a 3 heures et que nous regardions comme perdu a été redoublé, debout et aussi lestement gris lorsque nous l'avons mis à la mer pour la première fois. Voilà le plus surprenant dédale où jamais aient erré les hommes. Il y a dans tout ceci quelque chose au-delà de ce que n'a jamais opéré la nature. Il faut que l'oracle nous instruise de ce que nous devons en penser. Majesté, ma suzeraine, ne fatiguez pas votre esprit à agiter en lui-même la singularité de ces événements. Soyez tranquille et croyez que tout est bien. Ariel, délivre Caliban et ses compagnons. Lève le char. Eh bien, comment se porte ma gracieuse reine? Il vous manque encore de votre suite quelques malotrus que vous oubliez. Considérez seulement ce que vous êtes et l'aspect de ces hommes, et décidez s'ils sont honnêtes gens. Tous les 3 m'ont volé. Ce démon bâtard avait fait avec les 2 autres le projet de m'ôter la vie. Des 3, en voilà 2 que vous devez connaître et réclamer. Quant à ce fruit des ténèbres, je déclare qu'il m'appartient. Je serai pincé à mort. Prends avec toi tes compagnons. Si vous avez envie d'obtenir mon pardon, décorez ma caverne soigneusement. Vraiment, je n'y manquerai pas. Je deviendrai sage. 3 fois double l'âne que j'ai pris pour prendre cet ivrogne pour un dieu et d'adorer un si sot d'imbécile. Allons, esclaves, immédiatement. Hors d'ici! Allez remettre tout cet équipage où vous l'avez trouvé. Ou ils l'ont volé plutôt. J'invite votre Altesse et sa suite à me suivre dans ma pauvre grotte. Vous vous y reposerez cette seule nuit. De l'aurore, je vous reconduirai à votre vaisseau. J'emploierai une partie du voyage à vous raconter les divers hasards qui se sont succédés depuis mon arrivée sur cette île. À Milan, j'espère voir célébrer les noces de nos chers bien-aimés. De là, je me retire à Naples, où désormais une pensée sur 3 sera pour mon tombeau. Je languis d'entendre l'histoire de votre vie. Elle doit intéresser étrangement l'oreille qui l'écoute. Je n'omettrai rien, et je promets des mers calmes et des vents propices. Venez, de grâce. Mon Ariel, mon oiseau, c'est toi que j'en charge. Libre ensuite, prends-toi aux éléments et vis joyeux. Maintenant que tous mes charmes sont détruits, je n'ai plus d'autre force que la mienne, et elle est bien faible. En ce moment, c'est la vérité. Il dépend de vous de me confiner en ce lieu ou de m'envoyer à Naples. Puisque j'ai récupéré mon duché et que j'ai pardonné aux traîtres, que vos enchantements ne me fassent pas demeurer dans cette île. Il faut que votre souffle favorable enfle mes voiles, ou mon projet était de vous plaire. Désormais, je n'ai plus ni génie pour me seconder, ni magie pour enchanter. Je finirai dans le désespoir si je ne suis pas secourue par la prière. Si vous avez envie que vos offenses vous soient pardonnées, que votre indulgence me renvoie à vous. Affranchissez-moi de mes liens par le secours de vos mains bienfaisantes.